Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus noj ntses, peb coob tshaj plaws na. Peb tseem tab tom ci ntses. Peb ci tau ob peb tshais ntawm no na, tab sis no peb tseem yuav ua ib lauj kaub tom no thiab. No peb coob tshaj plaws lawm. Peb noj ntses. Qab, no yog ntses. Phais ua tsi? Tshuav ib lauj. Tej no mos. Qab iab, qab iab. Ntses nyoos na. Ntsia tus no. Cov pas dej loj pem no mas, cov ntses me no tsis tshua nyob cov pas dej. Tab mas koj cuab hmoob mas ho mag heev, koj cuab hmoob heev. Nqa koj cov hauv lub taub koj los ua kav nyam no. Kuv saib koj lub qhov thiaj me thiaj hum na. Cov ko es ib pliag ko es siav tso mam laub kiag maj phaj. Yuav qeeb ho me me ho los tsis qeeb. Laub kiag ho. Saib nej cov ntses tas. Yog. Cav tau ntau tsawv thiab sav. Laus na. Daws tus tom lub qaum pob zeb tau thiab. Loj hlo. Ua cas loj. Txaij tav ko. Txaij tav mas cov ntses dawb mas tsis phais. Ntses dawb mas yeej yuav li no ntag.